Cześć, jestem na Bytomskim Wzgórzu Małgorzatki, ono jest tam kawałeczek za mną, jestem na osiedlu Małgorzatki i idę na peron GKW, czyli Górnośląskich Kolei Wąskotorowych i będziemy jechali aż do miasteczka śląskiego, czyli do końca trasy. No i to jest peron, z którego odjeżdżają te lokomotywy spalinowe, zaś parowozy odjeżdżają z Karbia, więc parę przebitek na Karb. To jest bardzo dobry pomysł na wycieczkę, czy też tak sobie, czy rodzinną, bo obowiązują tutaj bilety normalne, ulgowe i rodzinne. I akurat w naszym przypadku taki bilet normalny na całość trasy to jest 25 zł w jedną stronę, więc no warto. Jestem na peronie i za mną jest stacja, cała ta infrastruktura, nastawnia, lokomotywownia, no i tam byłam ostatnio na Industriadzie w 2019 roku i wrzucę Wam też parę zdjęć dla przypomnienia. No a za mną oczywiście bajeczna elektrownia Sząbierki w tej chwili w remoncie, przynajmniej częściowym. Górnośląsko-Zagłębiowska metropolia oraz okolice Rybnickiego Okręgu Węglowego dynamicznie zmieniają się na naszych oczach. Dawniej obszar stricte industrialny, dzisiaj zaczyna coraz silniej kojarzyć się z prężnie prosperującą turystyką industrialną. Tutaj bardzo trudno o nudę, chyba że czyimś podstawowym hobby jest narzekanie. Jeżeli chcecie zobaczyć liczne zabytki techniki zlokalizowane na trasie Bytom-Miasteczko Śląskie, w dodatku bez wstawania z siedzenia, to wspaniałym pomysłem jest przejażdżka kolejką wąskotorową, a mówiąc po naszemu, rozbanką. W dodatku możecie wybrać, czy w podróż wyruszycie dzięki współczesnej lokomotywie spalinowej LXD2, czy też pod przewodnictwem szacownego parowozu Ryszarda. Przejazdy realizowane są wprawdzie w sezonie letnim, jednak warto wypatrywać w mediach społecznościowych Stowarzyszenia Górnośląskich Kolei Wąskotorowych różnego rodzaju wydarzeń. Na liczącej 21 km trasie zobaczymy m.in. nastawnię bramową BT, elektrociepłownię Sząbierki, kopalnię Bobrek, amerykański elewator węglowy czy też kopalnię srebra. Wąskotorówką można dojechać także nad znany i lubiany zalew Hechło-Nakło, a wręcz jest to najlepszy sposób na dotarcie tam. Rozstaw szyn na całej trasie to 785 mm, czyli 30 cali pruskich, tak jak w przypadku kolejki w Rudach Raciborskich. Dawniej kolej wąskotorowa na Śląsku była świetnie działającą siecią transportową, ale o tym za chwilkę. Stowarzyszenie Górnośląskich Kolei Wąskotorowych istnieje od 2003 roku. Kompleks stacji Bytom-Karb Wąskotorowy, którym opiekuje się stowarzyszenie, jest dostępny dla turystów. Cyklicznie miejsce można zwiedzać z przewodnikiem. Stacja należy do szlaku zabytków techniki, zatem co roku odbywa się tutaj wypełniona atrakcjami pobrzegi Industriada. Warto zobaczyć zabytkową, 6-stanowiskową ceglaną parowozownię z 4 podnośnikami typu Kutrufa, czynną nastawnię dysponującą BKW oraz wspaniale wyposażoną izbę tradycji. Pośród torów znajdziemy piękne i fotogeniczne eksponaty kolejowe. Warto dodać, że Bytom-Karb Wąskotorowy to główna i jednocześnie największa zachowana stacja Górnośląskich Kolei Wąskotorowych. Nasza górnośląska rozbanka, oryginalnie zwana Oberschlesische Schmalspurbahnen, powstała w połowie XIX wieku. Pierwotnie jej celem był transport surowców i półproduktów pomiędzy zakładami przemysłowymi. Przewóz pasażerów zaczął być realizowany później.
Oczywiście nic nie dzieje się bez przyczyny. Również powołanie do istnienia rozbanki było podyktowane bardzo praktycznym aspektem. Stosowany wcześniej transport konny stawał się po prostu niepraktyczny i niewydolny. Dzięki utworzeniu sieci kolejowej o jednakowym rozstawie torów, wspomniane już 785 mm, można było skomunikować ze sobą kopalnie, huty i fabryki, a także, niezależnie od górnośląskich kolei wąskotorowych, tworzyć kolejne linie, jak linia pasażerska Gliwice-Trynek, Rudy-Racibórz, czy też słynny katowicki Balkan, prywatna sieć kolei wąskotorowej zarządzana przez koncern Georg von Gisches-Erben, połączona bezpośrednio z siecią górnośląskich kolei wąskotorowych. Po II wojnie światowej przedsiębiorstwo przekształcono w Górnośląskie Koleje Wąskotorowe Polskich Kolei Państwowych, przy czym włączono w nie część tras wcześniej zarządzanych odrębnie. Pomysł utworzenia połączeń turystycznych pomiędzy Bytomiem a zalewem Nakło-Chechło powstał w latach 70. XX wieku. Po okresie eksperymentalnym szybko został jednak porzucony z uwagi na intensywny ruch towarowy na tym obszarze, któremu regularne przejazdy pasażerskie zwyczajnie przeszkadzały. Nie zmienia to faktu, że zainteresowanie taką formą transportu przewyższało zdolność przewozową. W 1993 roku powrócono do koncepcji przewozów pasażerskich na tej trasie, a nawet wydłużono relacje do Siemianowic Śląskich. Warto dodać, że rozbanka jest uważana za najstarszą nieprzerwanie działającą kolej wąskotorową na całym świecie. Zwróćmy też uwagę na odcinki kolei wąskotorowych o innym rozstawie szyn niż 30 cali pruskich, które działały jako naziemne koleje górnicze, czy też funkcjonowały w szeroko pojętym transporcie wewnątrzzakładowym. Zdarzało się, że w obrębie jednego zakładu przemysłowego funkcjonowała kolej o różnych prześwitach. Godnym uwagi i wywołującym głęboką nostalgię przykładem jest kolejka w Wojewódzkim Parku Kultury i Wypoczynku, czyli dzisiejszym Parku Śląskim, o rozstawie 900 mm. Bardzo możliwe, że kolejka będzie jeszcze kiedyś działać, w dodatku dostosowana do standardu 785 mm. To tylko podsyca marzenia o jeszcze szerszych zasięgach naszej rozbanki. Oczywiście nie zapominajmy, że są jeszcze zakłady naprawcze w dzielnicy Pogoda, których stan woła jednak o pomstę do nieba. To już natomiast inny temat.